Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 3 June chaka cha 2022. Lero mu mpingo wathu timachita chaka cha amaritili aku Uganda. Charles Wanga ndi anzake Kizito, Kagwa, Dennis ndena otero amene adapereka moyo wawo chifukwa cha mpingo, chifukwa cha chikhulupiriro. Kufera Mulungu, kutumikira Mulungu, sikuyang'ana kutchuka, sikuyang'ana kuphunzira, sikumang'ana zaka. Mawu athu amene mpingo unatipatsa tsiku la lero akuchokera pa ntchito za atumwi 25 ndi 13 kulekeza 21. Koma tsiku la lero tisinkhasinkha kwambiri mawu ogwirizana ndi chaka chimenechi chifukwa ndi chofunika kwa ife anthu aku Africa. Nde mawu athu achokera pa 2 Amakabeyo mutu wa 7 ndi 101 kulekeza 2, kudzawerenganso 9 kulekeza 14. Mawu achiwiri achokera pa 1 Yohane mutu wa 1 ndi 5 kudzamaliza kudzafika mutu wa 2 ndi 101 kulekeza 2. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a James Capito, a Catholic Men Organization CMO, kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 5 ndi 101 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damasake, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la ntchito za apostoli mutu 25 kuyambira verse 13 mpaka 21. Patapita masiku, mfumu Agripa pamodzi ndi mkazi wake Berenice adadza ku Kaisareya kudzalonjera Festo. Atakhala masiku angapo, Festoyo adafotokozera mfumuyo za mlandu wa Paulo. Adati, kuli munthu wina kuno amene Felix adamusiya mndende pamene ndinali ku Yerusalemu. Akulu ansembe pamodzi ndi atsogoleri a Ayuda adandifotokozera za iye. Nandipempha kuti ndimzenge mlandu wake ndi kugamula kuti ngolakwa. Ine ndidawayankha kuti si mwambo wa Roma kungompereka munthu ayi. Munthu wonenezedwayo amayamba wakumana nawo omnenezawo kuti iyeyo akhale ndi mwayi woyankhapo pa zimene akumnenezazo. Tsono iwo atadzasonkhana kuno, ineyo mosataya nthawi, mmawa mwake ndidakakhala pa mpando woweruzira milandu, nkumuyitanitsa munthuyo kuti abwere pamaso panga. Omneneza aja atayimirira sadamneneze choyipa chimodzi chomwe pa zimene ndinkaganiza ine. Ankangokangana naye za chipembedzo chawo, ndiponso ati za munthu wina dzina lake Yesu, amene adafa koma Paulo amatsimikiza kuti ali ndi moyo. Ine ndidathedwa nzeru osadziwa kuti ndifufuze bwanji nkhani imeneyi. Choncho ndidamfunsa Pauloyo ngati akadakonda kupita ku Yerusalemu kuti mlandu wakeyo ukazengedwe kumeneko. Koma Paulo adapempha kuti abasungidwa mndende mpaka mfumu ya ku Roma itatsimikiza za mlandu wake. Pamenepo ndidalamula kuti amusunge mndende kufikira nditamtumiza kwa mfumuyo.
Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 12. Yesu poona chikhamu cha anthu chija adakwera phiri. Iye atakhala pansi, ophunzira ake adamutsatira pomwepo. Kenaka adayamba kuwaphunzitsa adati, ngodala anthu amene ali osauka mu mtima mwawo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapatsa dziko lapansi kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene ali kumva njala ndi ludzu lofuna chilungamo, pakuti Mulungu adzakwaniritsa zofuna zawo. Ngodala anthu ochitira anzawo chifundo, pakuti Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu oyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu odetsa mtendere, pakuti adzawatcha ana ake. Ngodala anthu ozunzidwa chifukwa chakuchita chilungamo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinodala anthu akamakunyozani, kukuzunzani ndi kunyengezerani zoyipa za mitundumitundu chifukwa cha Ine. Sangalalani, kondwererani, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi mmenenso anthu ankazunzira aneneri amene analipo kale inu musanabadwe. Mthenga wa Ambuye. Mu uthenga wathu wa tsiku la lero, makamaka umene mpingo unatipatsa posatengera chakachi, Yohane 21 ndime ya 15 kulekeza 19, muli funso limene tonsefe tikuyenera tiyankhe. Kodi umandikondadi? Kodi umandikonda? Funso limene likupita kwa Petro, koma ndi funso limene likupita kwa inu ndine. Do you love me? Petro anayankha mbali yake, inu ndine tikuyenera tiyankhe mbali yathu. Ndipo yankha funso limeneli ndimafuna kuti tichite izi. Pamene Ambuye Yesu akutifunsa kuti iwe mwana wanga, iwe wansembe wanga, iwe wapabanja, kodi umandikondadi? Aliyense awayang'ane, amene muli pabanja mwayang'ane anzanu abanja poyankha funso limeneli. Mukayang'ana zimene amachita akazi anu ndi muyankhe kuti kodi umandikondadi, kapena zimene inuyo mmachitira akazi anu, kapena zimene mmachitira amuna anu. Ineyo zimene ndimachitira mpingo wanga ndiyankhe kuti kodi ndimakukondani Ambuye. Amene muli patiyankhuleni Ambuye muyankhe funso limeneli. Poyang'ana zimene mmachitira tiyankhuleni Ambuye, kodi mmayikondadi? Yankho lathu litithandiza kuti tiyambe mwatsopano. N'chifukwa chake titha kutero kuti anzathu amalitira ku Uganda atafunsidwa funso limeneli kuti kodi inu Charles Wanga, inu Kizito, inu Kagwa, inu Dennis, kodi mmandikondadi? Adayankha pakupereka moyo wawo, inde Ambuye timakukondani ndipo mukudziwa. Lero pamene tikuchita chaka cha amaritili ku Uganda, akutiphunzitsa amene anapereka moyo wawo. Mukumbukira nthawi imene mfumu Mwanga italamula kuti anthu azichita zogonana azibambo okhaokha, anyamata anakweza manja kuti ife sitingachite zimenezo, tifera dzina la Mulungu. Anasimikiza chikondi chawo pa mpingo wawo, chikondi chawo pa Mulungu wawo, ndipo anatenthedwa ndi matupi awo omwe. Koma chodabwitsa nchonena kuti ena mwa amalitiriwa chifukwa chodalira Mulungu, chifukwa chokonda Mulungu, ngakhala nali achichepere, amachita kunyadira kuti next is me. Ndesa ambiri mwa ife tili muno titha kuthawa kuti ine zimenezo ayi, ine ndangokwatira kumene, ine business yangu ndipanga promote kumene, ine ndikangogulitsa maoda amene ndatenga. Ayi, nthawi ina zinachitika kwina kwake. True story. Wansembe akupempheretsa, anthu atatu analowa ndi futi ndi kutseka zitseko. Nde anayiroda kufuna kuti ayambe kuombera. Nde anapempha Khristu kuti in 2 minutes tikhala tikupha aliyense amene akhale muno, tulukani. Nde tinamva kuti anthu unali kutuluka mothawa, ati munangotsala ndi amayi ena achikulire ndi ana tiwiri, tinali kuti ifeyo tipheni. Nde anthu aja anena kuti ayi sitikuphani, ifenso ndakatolika azanu timangofuna tione kulimba mtima kwa Khristu amene amasonkhana muno chifukwa cha Yesu Khristu. Amalitira ku Uganda anaonetsa chikhulupiriro chawo. Ena anali ana, ena mwa iwo anali akatukumeni, koma analolera kupereka moyo wawo ngati nsembe. Inu ndine
tikupemphedwa sikuti tizichita kusakasaka kuti tionetse umalitiri wathu, koma tikupemphedwa kuti mwayi ukapezeka woonetsa umalitiri tikhuthule moyo wathu, sungakhale moyo necessarily koma zimene zimapanga moyo wathu tizipereke ngati nsembe. Ndimamva chisoni akwaya, take note of this advice. Ndimamva chisoni makamaka makwaya azimayi timayikonda nyimbo imene. Nthawi zina timayimba mwachipongwe osazindikira zimene tikuyimba. Pali nyimbo amadzati monga machitira amalitiri aku Uganda, akuti tikupereka. Komatu munthu wanyamula 20 kwacha nkumati ndikupereka monga moti amalitiri aku Uganda tikudziwa kuti anapereka moyo wawo. So munthu umakhala ukunyamula wanyamula chimanga choora, chimanga cha nkhumbwa nkumati monga anachitira amatiri aku Uganda. Chipongwe chibwana tisiye. Ngati tikudziwa kuti mpalishi yathu simapereka bwino, tikudziwa kuti banja lathu silimapereka bwino, nyimbo imene yoti monga amachitira amatiri aku Uganda tisamayimbe nawo. Maphunziro ena amene akutipatsa ndotani. Phunziro loyamba akutithandiza kuti tikhale nawo mtima wopempherera atsogoleri athu. Mfumu mwanga komanso patapita zaka kunadzabwera mkulu wina dzina lake Idi Amin. Muona kuti chifukwa cha utsogoleri wawo dziko lokongola, dziko labwino ngati Uganda layendapo m'mavuto osiyanasiyana. Ndi very beautiful country. Timaona kuti mtsinje otchuka kwambiri Nile River unaudutsa pakati, lili pa ikweta penipeni, koma tinaona chifukwa cha mtsogoleri odzikonda ongofuna kukwaniritsa zolinga zake, mfumu mwanga amene anapha anthu osalakwa, anapha akhristu amene sanalolere zofuna zake. Tili ndi udindo wapempherera atsogoleri athu. It all borders on leadership. For things to change for good or bad, for better or worse, zimatengera zimene atsogoleri athu akupanga. Tikadzamva atsogoleri otidanitsa, tikadzamva atsogoleri akukamba zoyipa, tikadzamva atsogoleri amene akufuna pabwere tribalism pakati pathu, tentakane ndi mtima wonse. Ngakhala takhala kuti akuyankhula pa radio, tsekani radio imeneyo. Kandi mtsogoleri wa chipani chanu akuyamba kukamba zogawa mitundu, akuyamba zonyoza chipembedzo, tsekani radio imeneyo. Ngati ndi amabatire, in case itha kuyamba yokha mukatseka, chotsani ndi mabatire omwe. Tisalolere mtima otidanitsa. So we have a duty poyambirira pamene tikuchita chaka cha amalitiri aku Uganda chowapempherera atsogoleri kuti apereke ufulu wa chipembedzo, osangoti wa chipembedzo okha komanso wa umunthu wonse, asayike malamulo otsutsana ndi mmene Mulungu afunira ayi. Phunziro lathu lachiwiri tikayang'ana amalitiri amene tiwakondwerera lero. Denis Bwawo, Ponsiano Gondwe ngati tiwa ku Malawi, Yosefe Balikudembe, Andrea Kagwa, Kizito, Matias Mulumba. Muona kuti monga nanenera poyamba, ena mwa iwo anali amalitiri, ena mwa iwo anali achinyamata kwambiri, koma analolera kuluza moyo wawo chifukwa cha Yesu Khristu ndi mpingo wake. Aliyense atha kufera Yesu Khristu, aliyense atha kuchitira zabwino mpingo, aliyense atha kumuchitira zabwino Yesu Khristu. Mudzifunse ndi chani chimene ndandichitira Mulungu pofika lero. Timayimba ndikupatseni chani Mulungu wanga chosangalatsa, ndi chani pofika lero chimene ndinganene kuti ndandichitira chosangalatsa Mulungu wanga m'banja langa. Phunziro lathu lachitatu ndionena kuti Christ should be our priority. The moment tiyambe kupereka ma excuse zifukwa zoti sitimapempha, zifukwa zimene thandizira, tidziwe kunena kuti Yesu Mulungu mpingo wasiya kukhala pamwamba pamakwerero azochitika m'moyo mwathu. Ndipo phunziro lina lonena kuti no matter the circumstance we can still stand for Christ. Kusatengera zimene tikumana nazo titha kuyimabe nkunchitira umboni Yesu Khristu. Ndipo kenaka tikuphunziranso kuchokera m'moyo wa amalitiriwa kuti nthawi zonse makamaka pakati pa mavuto tiziphunzira kudalira Mulungu, rely on God always, especially when in trouble, when in problems. Ambiri mavuto akakula timaona ngati Mulungu sakuyankha, ndena amapita kwa sing'anga, ena zitumwa, ena za satanic. Every time, in every situation, rely on God. Ndipo potsirizira tikuona kuti imfa ndiyowawa, imfa ndiyoopsa, koma imfa sitingathe kuipanga avoid. Death is unavoidable. Chimene akutiphunzitsa anyamata anchani tizikhala okonzeka lero. Anzathu anafera Mulungu, anzathu anataya miyoyo yawo chifukwa chochitira umboni choona. Inu ndine sitikudziwa kuti ndiliti limene Mulungu adzatitane kusiya dziko lapansi. Ena adzachita ngozi, ena adzamwalira osadziwika bwino, ena adzafera kutulo, ena adzadwala, but all of us eventually amene tilipo tikupuma tikumva mawu awa kulibe maybe poti za Mulungu
koma kulibe amene ali ndi 200 years ahead. Nthawi ina yake idzakwana dzasiya dziko lapansi. The here and now should be used to witness to the gospel. Nthawi imene tili moyo tsopano lino tinchitire umboni, sitidziwa zamawa. Tiye tipemphe amaritili aku Uganda: Dennis Sebgwawo Wera, Ponsiano Gondwe, Joseph Balikudembe, Matias Murumba, Kizito, Charles Luanga ndi ena onse. Mutipempherere ife kuti tizipereka moyo wathu ngati nsembe. Ndanena tisadzayimbenso nyimbo monga amachitira amaritili aku Uganda. Ife tikukana kupereka moyo wathu, tikukana kupereka chuma chathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.